Tu perro aparece justo cuando estás triste y no es coincidencia. Ellos perciben cambios mínimos en tu voz, en tu respiración, incluso en tu olor. Cuando estás mal, tus emociones cambian y tu cuerpo libera señales que su nariz detecta al instante. Por eso se acerca. Se queda contigo y no se despega. No es magia. Es un vínculo real que siente lo que tú sientes. Es por eso que